Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame t'a sẽn sɩd pʋd Wẽnnaam yʋʋre n yaa bi-bɩɩgã soabã. Nabiyaamã yeelame tɩ pɛɛn fa sẽn ta n sel zĩig ninga wã yaa nifrã ne tɩ b võoga bõe tẽng n soka tɩ bi-bɩɩgã rɩka nugã n pĩ bala zabdame na n wẽneg n maan kaalem. Tayeb, bi-bɩɩgã n da rata soabã yaa woto, a rɩka a yõorã n koose n dat tɩ naabã tãse tɩ nebã wʋme tɩ soabã toom be n yaa hakɩɩk soaba naabã nengẽ wã n yaa zĩrĩm-beedo. Rẽnd bi-bɩɩgã maana kaalem. Rẽnd nebã gesame tɩ naabã maka bi-bɩɩgã kʋʋb n konge sã n pa naabã sẽn wa n kos ãnna sore. Donc nebã bãnga masã tɩ naab nengẽ wã ra yaa naam pãng la a wõrd nebã ka yaa pa soab ye. Rẽnd naab tʋma woto yetɩ yẽ n paame n kẽng n kẽ na n vʋʋs la nebã kaoogame n kẽ naabã kug-zĩirbã kaoogame n kẽ bala bãmb wʋmda goama n looda fãa yaa sã yaa woto tõnd kõn sɩd ne bi-bɩɩgã soaba, tõnd kõn sɩd ne bi-bɩɩgã soaba, tõnd kõn sɩda ne bi-bɩɩgã soaba. Yõ tẽeda tõndo a Firaun n wa n bool tɩ maandbã n tẽed ne anabi Musa me nengẽ wã yaa bõe yaa tɩɩm n yeele yel-kae fo sã yaa tɩɩm soaba mam tẽngã pʋgã mam mi tɩt rãmb la tɩɩmã rãmba bãmb sẽn mi tɩɩmã n wa n ta n yã anabi Musa rẽnna bãmb bãngame tɩ yã pa tɩɩm yõ yõsga tɩɩm yõ yaa yel-soalem n yɩɩd tɩɩm tɩ b fãa gil kɛpɩ lʋɩ n maan sujuud n yeele asa tõnd kõ sɩd ne a Musa soaba leb yaa Harun soaba la Firaun yetɩ ã ra yaa wʋgb sẽn wʋg tẽngã pʋga wat n na n sãam mam naamã la t'a yõkb n na n lulgi la a kʋba tɩ b na n yeele faqdi ma anta qadin fo sẽn data soab bɩs maane Firaun innama taqdi hadihi lhayat addunya tõnd kõ sɩ tɩ raara tom be tõnd dat n tɩ reegd keoorã beene fo sã wa na n tʋm me yaa ka bal la fo na n tʋm la tõnd long n nee taoore yãmba yãnde rẽnd zĩig pʋgẽ kõ sɩda tɩ sɩd kũnã sɩd tall pãnga. Rẽnd biigã maana kaalem la naabã kug-zĩidbã kẽeme yeel naab yaa yãmb sẽn da zoeta soaba yẽ la sẽn wa wa ade nebã fãa kõ sɩda yãmb yaag noor n yeele ne Wẽnnaam yʋʋre n yaa bi-bɩɩgã soaba. Rẽnd yãmb n wilg nebã tɩ soaba toom be tɩ yẽ la sɩda rẽnd nebã kõ sɩd ne yẽ tɩ naabã na n saglg n yeele sã n yaa woto soa wa ne yãmb fee n tũ bogdo bog zulumsi n bao raad n ning yõgeneg bugum n looda fãa yeta kõ sɩda ne bi-bɩɩg ning sẽn kaa wa soaba yãmb fee n tusa n lub bugmo tɩ b sɩd na n tũ bogdo n pa yãnde rẽ la alqur'an yetɩ bõe qutila ashabul ukhdud n pa annaari dhatil waqud tɩ neb nins b sẽn tʋb bogda n yõgeneg bugmã n yõgd mumin dãmbã n lobdã pʋgẽ wã tɩ halgr paam b lame id hum alayha qu'ud b maaga b yĩng n leb n bao zĩibã le zĩ fo sẽn pĩu fãa tɩ b yõka n lob be tɩ fo sãn ka maan wãna fo sãn ka kifle wa hum ala ma yafaluna bilmuminina shuhud bãmb meng yaa kaset tɩ alqur'an waag yetɩ bõe b sẽn yõgd b rãmb n lobd bugmã wã ka beegb dɛ a ka beegb ye wama naqamu minhum illa an yuminu billahi alaziz alhamid b beegrã yaa bõe tɩ wa seka b yõgdba n lobd bugmã wã yaa b sẽn kõ sɩd ne Wẽnna bala b sẽn kõ sɩd ne Wẽnda la b beegrã ad-y ninsaal sẽn tõnna t'a sãn yɩlga meng n sak Wẽnde yẽ yɩɩd bõn-naandsã fãa gil kɛp yɩlg Wẽnnaam nengẽ a sãn le kɩɩse yẽ le yɩɩd wẽnga a sãn le kɩɩse yẽ le yɩɩd wẽnga ges neb sẽn sak yetɩ b soab yaa a yembre b soab la Wẽnde tɩ wa sek b sãn pa na n bas b sẽn tara soabã bɩ b yõgb n lob bugmã woto me la b sɩd tʋmre rẽnd b sɩd tuub bogda n yõgeneg bugum n yõgd nebã n lobd bugmã wã. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame tɩ paga n da tara kamba tã tɩ pagã me kõoseda ne Wẽnd t'a sɩd kũunã sɩd tabende rẽnd tare wa n taa paga tɩ b yel pagã t'a sãn ka bas a kõosd ne Wẽnda la a lebg n pʋg naaba yẽ ne a kambã fãa ka na n põs ye tɩ b reng n gãd bi-kãsengã n lob bugmã tɩ pagã yaa sẽn get yaa toodɛ yaa toogo tɩ pagã tõdge n kell n gãda liimoongã. Tɩ b yõk biig ning sẽn kell n pʋgda wã n saglg n kell yɩs n buka soab n yãsẽ wã bɩ kɩdga. Rẽnd b sẽn fasg yẽ tara n lob bugum wã, pagã naan n tarame, pagã naan n tarame. Zĩig sãnda wĩndgame tɩ biigã pa yɩɩd kiuugã yopoe. Rẽnd yaa wa biigã gesame t'a ma rat n tarame la biigã pa be n na n yeela ma yaa umma, yaa foom n ma. Rẽnd bi-bilfã gomem, bi-bilfã maana wãna. Rẽnd bãngdbã sãn na n sõde kom-bõoneg sẽn gom n yaoog n pa ta goama, b taa bãmb piibi pii ne zaka n yɛɛ pʋgẽ yaa bi-kãnga, n yɛɛ pʋgẽ yaa bi-kãnga. Nabiyaamã yeelame tɩ biigã yeelame tɩ bõe: yaa umma, yaa foom n ma sõngo, isbiri, maan sugr tɩ b saglg maam yaa la b saglg yãmb me bugmẽ wã. Bõe yĩnga? Fa innaki ala alhaq. A sababa yaa bõe? Bala fo bee sɩd zugu. Biigã yeelame tɩ bõe: isbiri, maan sugri. Tõnd baaba yaa bõe baabo? Yaa sugr baabo. Biigã sagenda ma wã t'a maan sugr n dee bõe? Maan sugr n dee bõe? Maan sugr n pa bugmã pʋgẽ, maan sugr n sak kũumã. Bõe poore? Fa innaki ala alhaq, sɩda poore. Maan sugr n sak kũumã sɩda poore. Yaa toode, maan sugr n sak kũumã sɩda poore. Lagem ne pagã ra tõdg sɩdame, sɩd ket n bɩ zĩig la a maana sugr n sak kũumã sɩda poore. Rẽnd haditha la woto tɩ yaa kibare tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam rɩk n togsa poorẽ dãmbã tɩ moasã kiba-y nins b sẽn mi n togsd woto. Yãmb na n ges baab taooba wã zĩige d togsa be tɩ ned n kʋ ne pis wala a wɛ wa tɩ sok n gese tẽn-kãngã bãngd yaa ãna tɩ b teesã wẽn-tũuda t'a tɩ soke: mam kʋʋ ne pis wala a wɛ, n dat n tuubame, yalla mam tɩ n tuubame bɩ? Wẽn-tũuda a sẽn pa bãngdã, a gesame tɩ yella bedmã wʋsgo ne yɛn kʋʋb meng pa reem we ne pis wɛla a wɛ. Kʋ ne pis wɛla a wɛ n dat n tuubi ya yaa a yaa fo neng n sãamam la yet sã yaa woto bɩ n baasem nugu wã t'a kʋ yẽ n paas leb koabga la wẽnna n data sõngrã tuubga yam kɩt n bɩ a yam wã t'a la yetɩ ka rẽ togsɩ maam ãnda la yãmb tẽngã bãngda. B sẽn teesa bãngda yeelame tɩ bõe neb koabga baa ra yaa neb tuul la fo kore bõe n gɩdgd fo ne tuubgo fo ket n bee vɩɩm pʋgẽ wã. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Baahi aya ra wa: inna allaha yaghfiru dhunuba bõe jami'an. A yeelame tɩ bõe? Jami'an. Fee tõog n ket n be vɩɩm pʋgã yalla tudgri la wẽn-kɩɩsgo la zunub le beeme le ta lagm n taal la ned n tuub n bas lagm n taare wẽn-deeda tuubgo. Rẽnd ninsaal kʋʋb ne lagm n taare, ninsaal kʋʋb pa fɩ lagm n taar taoore. Ayo, ned kʋʋda neda n maan kaalem tɩ Wẽnnaam tɩ yaafa wa yagfiru ma duna zalika liman yasha. La maan lagm n taar n kĩm pa tuubi ay. Wẽnnaam ninga yẽ tã pʋgã yetɩ ayo n tõdgame: inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Yẽ bala yaog yetɩ bõe? Wa yaghfiru ma duna zalika. Zẽng sẽn pa lagm n taar n sẽ fãa a yem yaafdame. La b sẽn gomdã soaba yaa fo n na n ki ne n pa tuub wa, yaa fo n na n ki ne n pa tuub. Sãn pa ne fãa n tʋm lagm n taar n tuub yaa a yaafdame wã bɩ ka woto a yaafdame wã. Yãmb yãnde rẽnd wilgrame tɩ bõe yao soaba yaa bãngd n yeele bõe n gɩdgd fo ne tuubu la bũmb n be na n sõng fo tɩ fo tuubga yelge teem tẽnga, teem tẽnga. Tayb d sẽn dat bũmb ninga wã yaa bõe? Yẽ me yaa kiba tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam togs n dat n yetɩ bõe: sok fo meng n ges est ce que fo sẽn yaa n tʋm tʋʋm ninga wã yaa a taa neb koabg kʋʋb bɩ tuub wɛ. Ned n tʋm t'a wẽnem n yɩɩd fo rẽnda yaa la a tuubame tɩ Wẽnnaam deega tuubu. Yaa woto la sẽn data wɛ ay ay sɩda mam yẽ tʋʋmdã ha m wẽgame, m zuume la m pa kʋ ned ye bɩ ka woto la yõ soaba kʋʋ neb wãna neb koabga n tuub tɩ Wẽnnaam deega tuubga. Yaa n dat n yel fo tɩ bõe nabiyaamã togs haditã la yaa n dat n yeele fo yella sẽn ta to-to teeg n tuub la sɩdg tuubga ba tɩ Wẽnnaam deeda. Ned wẽna tuubd yãoome ka yãmb sẽn na n gese a pagã sẽn wa n dat n tara ya bõe poorẽ, yaa biigã poorẽ wã. Fo rat n tara mam poorẽ n dɩk bõe? Fo rat n tara mam poorẽ yaa n dɩk bõe? Fo sãn zoe mam nimbãanega n tar n bas f dĩinã yaa alkiyom daa tɩ dũni sã n yik yaa mam ne fo n sʋka rogem ka le be la rogem ka le be wa. Bas yẽ soabã t'a fãa yɩl kɛp yaa zaalem Wẽnnaam dĩinã taoore. Pa yõora la yetɩ yaa yõora wa bũmb fãa gil kɛp koosdame tɩ Wẽnnaam dĩinã yãnse, bũmb fãa gil kɛp koosdame tɩ Wẽnnaam dĩinã yãnes. Wẽnnaam dĩinã waame n na n koglg yel bɛd-bɛdã nu, yaa nebã burkindi, yaa nebã arzɛgse, yaa nebã yõea, yaa nebã bõe, nebã zɩɩm, nebã a fãa gil kɛp. Yãmb ne yõorã sẽn tõnd woto wã wa n tɩg yaa zɩsgo la dĩinã zɩslem yɩɩda ye, dĩinã zɩslem yɩɩda ye. Bõe yĩng tɩ b yet ned sãn teemã dĩin bɩ maana wãna? Man baddala dinahu faqtuluhu. Bala bõe yĩnga? A bõe yĩnga a teema Wẽnnaam dĩinã n da yaa bõe lislaamã wa yik n kɩfle a vɩɩm pa le tar yõodã lagem ne rẽ fãa. Wẽnnaam yeelame tɩ bõe? Fo sã n yãk yõora ye ne pu-toogo anna man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasadin fi lardi fakannama qatala annasa e ges yõor zɩslem n ta to-to Wẽnnaam neng tɩ ya yik n tɩg n yãk yõora ye tɩ ka tũ ne sɩd ye. Wẽnnaam neng yaa wa fo kʋʋ nebã gilli, yaa wa fo kʋʋ nebã gilli, fo wingd yõor valɛɛrã n ta to-to Wẽnnaam neng la ne rẽ fãa a valɛɛrã pa ta Wẽnnaam dĩinã ye, a ne rẽ fãa a valɛɛrã pa ta Wẽnnaam dĩinã. Bõe yĩng tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam sahab sã mi n yik n bob zab teedo n dabd n na n tɩg n tee kɩf-n-dãmbã yaa sẽn da yɩl tɩ bõe ra sãame asa tɩ dĩinã ra sãame la b sãn kẽng n yõe n paad be wã bɩ ka woto asa rẽnd yõore baa valɛɛrã n ta to-to Wẽnnaam neng tɩ fo sãn yãk yõora yembre yaa wa fo kʋʋ nebã fãa gil kɛp yõora valɛɛrã sẽn ta to-to la woto la ne rẽ fãa gil kɛp Wẽnnaam dĩinã taoore a ka fɩ ne rẽ fãa Wẽnnaam dĩinã taoore yõor pa fɩ ye. Rẽ n kɩ tɩ tʋga ka nindaar tɩ bãngdbã yeelame ges wa koɛ-koɛɛ yaa wẽnd tũuda b waa ne a ye t'a tar n bas dĩinã la a kifle t'a tõdg wã tɩ b maana wãna tɩ b koɛɛ wã a yõorã maana wãna a yõorã yãkame wã t'a bõe kell n pa t'a dĩinã kell n pa wã bɩ ka woto ɛhɛ naabã kug zɩɩdã na yaa ned na tuub paalmã yaa a tabenda dĩinã zug wã t'a yõorã yãk wã bɩ ka woto tɩ bi-bɩɩgã wa yã yam n gese m na n koosam yõorã tɩ mam loogr poore naaba fo sẽn yɛɛsdã soaba fo zãma wa gill fãa na n lebg dĩin dãmba la rɩka yõorã n koos lagem ne yõor valɛɛre sã n pa dĩini bõe le t'a yõor valɛɛre ka le be. Tõnd n baood arzɛk ninga wã meng, tõnd baood arzɛk ninga wã menga sã n wa yaa kũum yaa tõnd moos n mi n gom ned goam tɩ bõe n yet tɩ bõe yõor la gɛla tɩ koadengã yetɩ yõor la gɛla yaa na tɩ yetɩ bõe ka gɛla la fo rat la wʋk yõorã sãn ket n bee yaa m na maan wãna yaa woto bɩ ka woto nebã rãmb mi yek foom n teeg kogda wã ne zab teoog n maanda b sã n pa wa ne b na n kos la moa yaa fãa n dat laafɩ fo maanda wãna woom n kɩs bɩ ka woto tɩ bõe yĩnga yõorã sãn ket n bee yaa d na ket n gẽesdẽ wã wilgdame tɩ fo gesame arzɛka la woto tɩ yõorã la woto bʋg n zɩs n yɩɩda arzɛka bɩ yõorã fo rɩk arzɛka maan wãna n kɩs la sã wa yaa Wẽnnaam dĩinã nengẽ tɩ yõorã la Wẽnnaam dĩinã tonne bʋg n zɩse Wẽnnaam dĩinã yãmba yãnde fo wa n tɩg n yɩɩda yaa wala neb nins b sẽn yaa taood dãmba tɩ togsa kaam Imam Ahmad ibn Hambal b sẽn tʋma to-to n sẽba ne bõn-weense n vʋ n gilg raasã n data yeel gomdã yetã tɩ paam n tus Wẽnnaam dĩinã n lube n data yetɩ Wẽnnaam gafã alqur'an yaa Wẽnnaam bõn-naanega t'a yetɩ ayɛy yaa Wẽnnaam goam a pa tɩ n wa yaa Wẽnnaam bõn-naaneg bala sã yaa Wẽnnaam bõn-naaneg yaa wa soaba ra beeme n pa gomd ye t'a wa naana goamã wa la goamã ne soabã fãa yaa bõn-yɛng wã soabã sãn pa bõn-naanegã goam pa tɩ n wa yaa bõe. Bõn-naaneg wa tɩ b yaa t'a yeele t'a yet ayɛy yaa Wẽnnaam goam, a pa bõn-naaneg ye, tɩ b min voe n gilg raasã n yaala t'a min sobge a sã wa nek yaa gom-kãng la a yɩlemda yaa Wẽnnaam goam, a ka bõn-naaneg ye. Naab ning sẽn kɩ tɩ b namsa wa na-kãng wa maana kaalem. Naab ning sẽn deega wa wa ree tɩ Imam Ahmad ibn Hambal ket n be naongã pʋga, t'a to wa reeg tãab soaba tɩ b ket n be naongã pʋga. Naag sẽn soaba wa n deeg yiis Imam Ahmad ibn Hambal n waooga n zɩsga tɩ rũnnã b sã n yetɩ bõe imam ahl sunna wal jamaa yaa ãna la b rata ya Imam Ahmad ibn Hambali ket n tẽra nindaar n gomda tɩ tõnd wa rat n vil pɛɛla ning koaba n zĩ n tɩ fibda ka-ribɩ bõe bonem tɩ bõe sẽn fõta yẽne tɩ yaa kilim dãmba n dat b bool tõnd tɩ waay maan sugr dɛ maan sugri yãmb sẽn na n ges bi-bɩɩgã sẽn lobg bũmb-muka t'a ki wã wẽn-tʋʋda yeelame tɩ bõe fo sẽn yãs rũnnã wã Wẽnnaam mengẽ fo sõo maam la bãng n sɛ tɩ bõe ziir kãngã ka wat n paam Wẽnnaam mengẽ ralame tɩ b maan fo bõe ralame tɩ b zarb fo neng fo meng nan ka reeg pɛk Wẽnnaam dĩinã poorẽ pɛk meng pɛk sõng meng woto wã fo nan ka reega Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ nina menga b na n pa pʋʋsa b na n pa zãnga Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ t'a rat n wã yaoog n zoe yetɩ yẽ yaa bũmbu waay d yãnes yãmba d yãnes yãmba nan pa wa dɛ nan pa wa ye nan pa wa ye fo wa bɛɛ pʋgẽ tɩ kell yaa laafɩ ne fo meng sõm n soka meng n ges est ce que mam n be yel ninga pʋga sɩd yaa sɩda bala nabiyaam yeelame tɩ bõe inna Allaha ida ahabba qauman ibtalahum Wẽnd sãn nong nebã maand b lame a zarbd b lame tɩ Wẽnnaam pa zarb foo ye sok meng n ges ke Wẽnnaam nonga maam bɩ bõe inna Allaha ida ahabba qauman ibtalahum rẽnd zarb n gesga yaa dalil wilg tɩ Wẽnnaam maana bõe Wẽnnaam nonga fo ges nabiyaam dãmbã ges nabiyaam dãmbã tɩ bãmb me la zarbgã wa n tɩg yaa kẽnkẽ tɩ yɩɩda bala bãmb ziirã yaa bed Wẽnnaam neng pʋgdg masã la fo sã n wa lebg n zĩ t'a baa ye meng na n ka rʋ foo ye wilgrame tɩ fo bee hal poorẽ wa zoore fo bee hal poorẽ wa zoore rẽ ned maan sugri la d kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kãnegdo la a baasd baas neere Wẽnnaam maand d fãa gill ka pee segl sõngo rẽnd hadisa pʋga nananda hadisa sẽn togsã yaa qissat nabiyaamã togs n dat tɩ tõnd bao yamã pʋgẽ la fa soab yeelame tɩ bõe pipi b n tall biigã n tɩ rʋ bõe bi-bɩɩgã n tɩ rʋ tãngã zugu tɩ tãngã rigimde t'a põse n talla n kẽ koomã tẽng n sʋka tɩ koglgã kibinde t'a põse yõ yaa dalil n wilgdẽ tɩ Wẽnnaam tara waoorã sẽn waoogda waliimã Wẽnnaam tara waoore a sẽn waoogda bõe a waliimã tɩ yẽ me yaa yel-soalem bilf pa wat n yaa da-gɛɛl ninga sẽn bao t'a pi bala n kɩt tɩ b ka koglg t'a ta n deglg koomã pʋga t'a tɩ t'a pi wa n dʋ n tab koglgã n yãsẽ kɩt b filma t'a a yiis n maanda yẽ yãsa koomã zugu n pʋʋsde mik yaa zĩri mik yaa bũmb la tab n yã tɩ beem me tɩ n tab koomã woto tɩ pa lis ye la yaa ãnna walimba yaa shaitan walimba ala inna awliya Allahi la khawfun wala hum bahi ayara alladhina bai alladhina amanu wa kanu mai yattaqun bi ayara bawdo rini ya yele yile Wẽnnaam sẽn togsa awliyaullah Wẽnnaam walimma rabeem pa tar-ba yɛɛsg pa tar-ba la yaa ãna rãmba Wẽnde alladhina e amanu yaa sẽn kõb sɩda wa kanu yattaqun la b le zoet Wẽnde rẽnd Wẽnnaam togsa tagmsã yi yaa liimoong la wẽn-zɛɛga la fo tõogd n yɩ Wẽnnaam wali pa yel yaals la tʋmd koe ayɛy pa yel yaals la tʋmda pa zĩndam yʋɩla yõg ayɛy tɩ nina menga tɩ waay tɩ waay n baood nugã meng n na n yõkd yõk nugã meng woto ne vẽe beoog n togsde tɩ paama zagl nugã n yõk. Paama zagl nugã maan wãna n yõk wẽna faamdo la wẽna tɩlgdo. Rẽnd wilgdame tɩ bõe, ahlusunna wal jamaa rãmb sakame tɩ Wẽnnaam tara waliim, Wẽnnaam tara pɛt n taas. Hal tɩ nabiyaamã me yetɩ bõe, tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ man aada li waliyan faqad adantuhu bilharb. Mam waliimã sẽn be nebã soka la bãng n sẽ tɩ ada tõe n beeme t'a mengã ka mi t'a yaa Wẽnnaam wali ye, tɩ nebã mi pa mi t'a yaa Wẽnnaam bõe wali ye. Tɩ Wẽnnaam yaoog n yetɩ nin-bãmb dãmbã fo sã n tɩ n bɛɛga bɩ bãngse tɩ yaa maam Wẽnnaam n poor meng n na n zab ne fo. Yaa rẽ la n dat b gũusa wɛ. Nabiyaam yetɩ bõe, sõor waooga ned yãmb sẽn na n yã tɩ zugã zũndgame t'a futa yaa poussière, tɩ nina nebã meng pa rata yãnes b zak noor ye, la a sã n yãnes n wẽen n yetɩ wẽena ne Wẽnde tɩ ka la minit pisi saagã na niim la Wẽnnaam sẽn kɩt tɩ saagã nina yẽl t'a wẽnega ra tẽng ye. A ne Wẽnnaam peebã sẽn ta to-to. La nabiyaamã yeelame tɩ bõe, ad a zug sẽn zũndgi ad ned sẽn pa rata t'a yãnesa bõe a zak noore wilgdame tɩ nebã pa maan bõe, nebã pa faada, nebã zẽngd lame t'a yaoog yaa Wẽnnaam bõe, a yaoog yaa Wẽnnaam bõe. Yes, sã n wẽena wẽnega pa le tẽng n bõe la ãnd n miba yaa Wẽnnaam waliimã, Wẽnd n miba. La tõnd la sẽn dat n maneg weoog n zĩnd n dat b bool tõnd tɩ bõe, tɩ waliimã, tɩ sãn na meng tolg n togs n maanda tɩ tõnd sẽn zĩ rũnnã wã tõnd pa naana ye. Tõnd kũum poor menga tõnd yaoogã metame tɩ nebã wat n kaagd la b rɩg n ligdi maan sugr wã ges propagande ning sẽn maanda tɩ yẽ pa naana yẽ sẽn ki b sõm n meeme tɩ nebã wat n kaagdẽ la b rɩg n ligdi. A yãn dat n yetɩ bõe, yaa na yel tɩ nebã kell n pa zɩɩlemã pʋgẽ. M la mi yã dessin wã ra mi n dessiname tɩ yaa lettre la b rat n kõ neb. Dessin wã zug b dessiname tɩ yaa yaoogo, dessiname tɩ yaa bõe, tɩ yaa yaoogo, tɩ ned taa yĩigemdi n zẽk a nug n kot bõe, n kot yaoogã la yaa bõe la a kota bala yẽ yaa bãada t'a kot bõe, t'a kot laafɩ wa makr buud wala fo sẽn na n bẽed wa bõe tɩ na yak wa baa ninga tɩ fo seg wa nina baa tɩ yaa wa bõnde wala korona sẽn na n yõk fo tɩ fo teg n maan wẽ fo tɩ yĩgem yaoogẽ wã n kotẽ tɩ wali wa sõngem tɩ korona wã loog la a basem. Tɩ dessin wã soab le leb kɩrengã le dessin yaoogã tɩ yaa wa yaoogã soab nekame yiisã zugã yĩng n maanda morã yik n bao tɩto ad yaa korona la sẽn kʋ yaoogã soaba. Tõnd fasãma gomda bɩ korona la sẽn kʋ neda tɩ vɩta wã kot n tɩ maan wãna alquran kibar wã daufa talibu walmatlub tɩ mosã yetɩ bõe pa yaagda to bugme la n palg pa yaagda to bugme bʋga la sẽn sõa. Rẽnd yaa bõe, yaa Wẽnnaam sẽn yeele ned ninga Wẽnnaam sẽn pa ninga soaba wẽn yemgo la tawhid nuura fama lahu min mada fama lahu min nur.